Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. une nouvelle idée pour la classe. Nous allons utiliser nos tablettes en histoire. Le sujet est le vieux château de la ville. Nous devons préparer une présentation. Chaque groupe doit trouver des photos et des faits. Je suis dans le groupe de Lise et Marc. Nous sommes très excités par ce projet. La classe commence, tout le monde sort sa tablette. Je cherche ma tablette dans mon sac. Oh. Elle n'est pas là. Mon cœur bat vite. Oh non, j'ai oublié ma tablette à la maison. Je suis un peu paniquée. Lise me regarde avec surprise. Marc aussi semble inquiet. Madame Dubois arrive près de notre table. Léo, qu'est-ce qui ne va pas Demande-t-elle. J'explique mon problème, la voix basse. Elle sourit et dit, Pas de problème. J'ai une solution d'urgence. Elle ouvre un vieux placard dans la classe Elle sort une très vieille tablette Elle est petite et un peu poussiéreuse L'écran est minuscule Voici la tablette ancien modèle Dit Madame Dubois Tout le monde rigole un peu. J'essaie de l'allumer. C'est très lent. Enfin, elle s'allume avec un drôle de bruit. L'internet est très lent dessus. Nous cherchons des images du château. Les photos prennent beaucoup de temps à charger. Une photo montre une vieille porte cachée. Nous n'avions jamais vu cette porte. C'est un détail intéressant pour notre présentation. La vieille tablette nous a aidés différemment. Elle nous a forcés à être patients. Elle nous a fait regarder attentivement. Notre présentation était unique. Nous avons parlé de la porte secrète. La classe était surprise. Madame Dubois était fière de nous. J'ai appris une leçon ce jour-là. La technologie est utile, mais l'ingéniosité aussi. Aujourd'hui, c'est un jour spécial à l'école. Сьогодні особливий день у школі. Madame Dubois a une nouvelle idée pour la classe. Пані Дюбуа має нову ідею для класу? Nous allons utiliser nos en histoire. Ми будемо використовувати наші планшети на уроці історії? Le sujet est le vieux château de la ville. Тема «Старий замок міста». Nous devons préparer une présentation. Ми повинні підготувати презентацію. Chaque groupe doit trouver des photos et des faits. Кожна група повинна знайти фотографії та факти. Je suis dans le groupe de Lise et Marc. Я в групі Лізи та Марка. Nous sommes très excités par ce projet. Ми дуже схвильовані цим проектом. La classe commence. Tout le monde sort sa tablette. tablette Клас починається, всі дістають свої планшети. Je cherche ma dans mon sac. Oh. Я шукаю свій планшет у своїй сумці. Elle n'est pas là. Його там немає. Mon cœur bat vite. Моє серце б'ється швидко. Oh non! Oublié ma à la maison. Oh, Je suis un peu paniquée. Я трохи запанікував. Лізме регадав. Ліза дивиться на мене з подивом. Марк усіє. Марк також виглядає стурбованим. Madame Dubois arrive près de notre table. Пані Дюбуа підходить до нашого столу. Лео, що не так. Запитує вона. Mon problème. La voix basse. Я пояснюю свою проблему тихим голосом. Elle Pas de problème. J'ai une solution d'urgence. Elle ouvre un vieux placard dans la classe. Elle sort une très vieille tablette. Elle est petite et un peu poussiéreuse. Він маленький і трохи tablette ancien modèle. Ось планшет старої моделі. Каже трохи сміються.

Ми шукаємо зображення замку. Les beaucoup de temps à Фотографії завантажуються дуже довго? Une photo montre une vieille porte cachée. Одна фотографія показує стару приховану браму. Nous jamais vu cette porte. Ми ніколи не бачили цієї брами. C'est un détail intéressant pour notre présentation. C'est un détail деталь для нашої презентації. La vieille tablette nous a aidés différemment. Старий планшет допоміг нам по-іншому. Elle nous a forcés à être patients. Він змусив нас бути терплячими. Elle nous a fait regarder attentivement. Він змусив нас дивитися уважно. Notre était unique. Наша презентація була унікальною. Nous avons parlé de la porte Ми розповіли про таємну браму? La classe était surprise. Клас був здивований. était fière de nous. Пані Дюбуа пишалася нами. J'ai appris une leçon ce jour-là. La technologie est utile. Aujourd'hui, c'est un jour spécial à l'école. Madame Dubois a une nouvelle idée pour la classe. Nous allons utiliser nos tablettes en histoire. Le sujet est le vieux château de la ville. Nous devons préparer une présentation. Chaque groupe doit trouver des photos et des faits. Je suis dans le groupe de Lise et Marc. Nous sommes très excités par ce projet. La classe commence, tout le monde sort sa tablette. Je cherche ma tablette dans mon sac. Elle n'est pas là. Mon cœur bat vite. Oh non, j'ai oublié ma tablette à la maison. Je suis un peu paniquée. Lise me regarde avec surprise. Marc aussi semble inquiet. Madame Dubois arrive près de notre table. Léo, qu'est-ce qui ne va pas Demande-t-elle. J'explique mon problème, la voix basse. Elle sourit et dit, Pas de problème. J'ai une solution d'urgence. Elle ouvre un vieux placard dans la classe. Elle sort une très vieille tablette. Elle est petite et un peu poussiéreuse. L'écran est minuscule. Voici la tablette ancien modèle. Dit Madame Dubois. Tout le monde rigole un peu. J'essaie de l'allumer. C'est très lent. Enfin, elle s'allume avec un drôle de bruit. L'Internet est très lent dessus. Nous cherchons des images du château. Les photos prennent beaucoup de temps à charger. Une photo montre une vieille porte cachée. Nous n'avions jamais vu cette porte. C'est un détail intéressant pour notre présentation. La vieille tablette nous a aidés différemment. Elle nous a forcés à être patients. Elle nous a fait regarder attentivement. Notre présentation était unique. Nous avons parlé de la porte secrète. La classe était surprise. Madame Dubois était fière de nous. J'ai appris une leçon ce jour-là. La technologie est utile, mais l'ingéniosité aussi. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.